En los astilleros de la bahía de Cádiz, entre el estruendo de martillos y el olor a hierro candente, pervive una tradición que desafía al tiempo y al pragmatismo industrial mientras se le da forma al alma de los barcos. Cada vez que una nueva embarcación está lista para introducirse en el mar por primera vez, no solo se celebra un alarde de ingeniería, se revive un rito que mezcla historia y superstición con un buen chorreón de vino, dejando así impregnado el olor a bahía en el nuevo barco. El gesto de lanzar una botella contra el casco no es una costumbre moderna. Desde la antigüedad, los pueblos del Mediterráneo creían que los dioses del mar debían ser contentados para que recibieran con buenos augurios a una nueva nave en sus dominios. Los griegos invocaban a Poseidón rompiendo ánforas de vino y los romanos, faltaría más, hicieron lo mismo con Neptuno. Con el paso del tiempo, el vino fue sustituido por champán, un líquido más suntuoso y de prestigio. Sin embargo, en los astilleros de Puerto Real, en la bahía de Cádiz, la liturgia tomó un matiz más local. Allí, primero en Matagorda y luego en Navantia, se optó por un vino muy distinto, el oloroso Sangre y Trabajadero, porque, al parecer, no hay nada más propicio para un viaje inaugural que estrellar contra el casco de un barco una botella de un vino oscuro, potente y con solera. En la década de los 50 del siglo pasado, Emilio Blanco, marchante de vinos de Puerto Real, era agente del representante de Cubillo en Cádiz capital, quien abastecía al economato de astilleros proveyéndolo del fino C y de paso surtía el mencionado oloroso para vestir la ceremonia en esos momentos de tensión, orgullo y superstición, la botadura. El vino se acabó entregando en unas inconfundibles cajas rojas que, como los barcos, empezaron a formar parte del paisaje. La historia de este vino no está clara y se difumina en la leyenda. Sostienen algunos que el nombre de la marca viene de un trabajadero. El trabajadero es un lugar donde se fabrican las botas de vino o tonelería, que estaba situado a finales del siglo XVIII en la calle de la Sangre en Jerez, hoy rotulada como calle Tasdir, que, si no es verdad, al menos suena a bien contado. A partir de ahí, las soleras del oloroso fueron pasando por una auténtica ruta del vino de empresas gaditanas, aunque asentadas en el puerto de Santa María. Manuel Moreno de Mora, luego su hijo José y su viuda Micaela Aramburu, Bodegas Gómez y Cubillo, y finalmente la firma portuense Cubillo y Compañía, protagonista de este relato. En 1982 el testigo pasó a otra bodega del puerto, Gutiérrez Colosía, que continúa hoy con la elaboración del oloroso y con las botaduras de los buques comerciales y de la Armada Española. Tanto caló el ritual que incluso cuando el vino cambió de bodega, la etiqueta se mantuvo como si fuera un acta notarial para la buena suerte. La costumbre cruzó incluso al astillero de San Fernando, donde cerca de 200 botellas han sido ofrecidas al dios de los mares o al de los astilleros, que en Cádiz viene a ser lo mismo. Porque si hay algo que sobrevive al acero, es la memoria líquida de una tradición.